Uria na hinaholongan di bagasa Yesus Kristus. Ala mula tanama permingguan na patuluhon. Tapasada marohata memuji Tuhata sian buku ede nomor sia ayasada 2 dohot onom. Hite-hite goar ni debata ama, doho goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, doho goar ni to di perbadia na tumapalangit doho tanoon. Amen. Beta mahita manukap marsoba, marsinggang mahita tuadopan ni Jehovah sito pahita, aiba na do debatata jalahita bangso pinarmahan na, jala biru-biru ni iring-iring ni tangan na, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya.
Ali Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, asi maroham dihami halak nagaleon, di daho nagogodo musunami, saita ludo hami di baen ala ni hagaleon nami, di baheni hupangi dohami tuho, sai pargogoi jala pamonang mahami maralohom musui, marhite-hite panonon ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus. Amin. Tatangihon ma patik ni debata di mingguta sadarion imana tarsurat kompesi HKBP 1126 bidu 12 ulau dohot haporseaon taha porseai jala taha tidak kodo sian mulana adorak sobadabu jolma itu dosa di babaki debata jolmai gabi pangula dohot pangaramoti ulaun ni jolma marojahan di debata nasai toktong mangula Yohanes 5 ayat 10 pitu merhitei mabaor pasu-pasu di debata tu jolma dohot tu nasat natino panai marperbue do tu dirina turidini jolma dohot tu nahi umaliaksa haporseaon ni Yesus Kristus ikon marperbuehon ulaon nadengkan nalilu do halak molo dihirim dapotan hati goran hanguluan hasonangat dohot pasu-pasu ibana alani mangulu ulaon nadengkan Efesus 2 ayat ualu Roma 5 ayat sada marhite podaon taudol hodo asaringgas jala terampil jolmai mangula jala nani omona gabi pelian hamoleteon tu debata dohot sumarihon nahurangan 2 Korintus sia ayat 2:1-10 sada marhite podaon tatolak doaka ulaon nasod hinalomohon di debata jala asasitia haposan dohot martanggung jawab mangulaho patik dohot hata ni debata ditiki naune dohot naso une
lumobi ditiki pangujunan, isara korupsi, perjudian, panakon, penyalahgunaan wewenang per pangomoan na matorbaku manggadis, nama murahu laho mangarugihon halak na asing, ima sahatna atong rak mangidogogo mahita tu adopan di debata songon nahobar tu patik nai. Ali Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahobar tu patik mi. Tatopoti madosata tu adopan ni debata martangiang mahita. Ali amanami jala debata nami na di Banua Gijang. Para sirohana sumurung midahami. Hupar hatutu jala hutopoti hami dodosa doh pangalausion nami na gudang itu jolom. Tata mahami marhite-hite asini roham. Jala sesama dosa nami salhutna. Ala ni pakokot ni anak kaholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Tabigima hata baga-baga taringot tu hasesani dosata. Songonodo hatani Tuhan Yesus. Roma hamu tu au hamu akan alo jajalana sorat. Hupasonak pe hamu. Buat hamu maaugaku tu hamu. Guruhon hamu masian ahu aina labok doahu jalana seret maroha asadapotan hasonangat todimu ai labok doa ugaku jalaneang dohot nahu hapor saton hasangapom madi debatana di Gijang. Amin.
Tabigima hatani debata turpu epistel mingguta sadarion imana tersurat di pesalmen bidu 37 ayat sada tajahama marsikasoring. Sayunang mamoho ate-ate mida akka perjahati jala unang mangiburu ho mida akka siulahon haju kingon. Sai marhapo satu Jahoba maho jala ulahon nadenggan ingatom matanoi jala radoti haburjuon. Pasaha madalanmu tu Jahoba jala haposi ibana asa ibana paturehon. Pasobu majahoba jala ibana paima-ima sayunang moho roham mida jolma na merdohar dalanna mida bawa siulahon gete-gete. Aina siap do sogot akka perjahati alai sana teanon ni akka nama kaposi Jahoba do tanoi sogot. Alai saya teanon ni akka parlaboki sogot tanoi jala hahila sonon na hinadea ni hadameon. Ima sahatna mertua do akan atumangihon hata ni debata jala nau peosta. Amin. Taha tidak kemaha porsialtai
songon na hinatida konidongata sa hapolseaor di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehova ido ama pergogo na suatu dosan natu mapalangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehova na sasadai iman at inubuhon si Maria nagabi-gabi siator di porbadia adorang soaubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinor silang na tua tubano atoro dung ditanom na mula mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamun di debata Jehova amanai pargogo na sohatu dosani disima ibana panyamulak sogo tu tanoon manghumi halak na mangulu doho na mate au porsea diton di perbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ala Kristen akan nabadia doho dihasisani dosa doho dihatai nama dok mulak mangulu sogo daging ni halak na mate doho dihanguluan na sora sudah. Tapi gimana lagu pujian yang dibuat Tony Kor Inhana. Tapi gimana tinting nama sa di minggu ta nasa bingkon.
Oras manihita sa luhutna. Tabigima tikting na masa di minggu ta sa daryo. Tikting Minggu 27 Februari 2025 sa Romawi. Goar ni minggu ta sa daryon ima minggu seksagesima do topik minggu makahulongi musuh. 2 Romawi tikting na maragam sada seorang dakdana nunga dibagas di basa-basa tuhata sada dakdana bawa di keluarga ni Amang Benson Lumban Tobing Inang Marlina Permatasari Tambunan nah di hari Sabtu tanggal 10 Januari 2025 sian week 10 NRJ 24 sada pitu tolusia ipasdo dakdanaki rabdohot natorasna. 2. Padidion nabadia sadarion Minggu 27 Februari 2025 di parmingguon pukul 10 sadawit di patupado padidion nabadia tu opat halak yanakon ni Huriata ima Jonathan Octavianus Simanulang Gomos Jovantio Tapugolon Jason Geovantio Tapugolon Alex Leo Bartolomeo Jerie Manalu Napa Toluon Ruas Napida Mamuka Sadarion Minggu 27 Februari 2025 Nunga Pida Huria keluarga Amang Saroha Sinaga Inang Nike Sastra Florida Sinurat Rabdohot Tolu Halak Yanakon Sian Wik Tolu Bulu Tolu NRJ 0522 Pida tu HKBP Grand Duta Resort Grand Duta Tangerang Distrik 20 Sada Banten Napaupaton ruas Namoding Nunga Nadiari Senin tanggal 17 Februari 2025 Nunga Jumolo Maru Jumolo Inang Riyama Simangunsong umur 52 tahun Sian Wik 2 umur 54 tahun Manadikon Sahalak Yanakonna B. Nah di hari Jumat 21 Februari 2025 Nunga Jumolo Maru Jumolo Amang Situa Gogo Edi H Marpaung umur 50 sia tahun Sian Wiksa Plonom Maka Baduhon Inang Yudika Siahaan Rabdohot Tolu Halak Yanakonna Sadarion Minggu 27 Februari 2025 di Patupado Parmingguon di Taman Royal 2 Jalan Sriwijaya nomor 6 Cipondo pukul 8 WIB nani uluon ni inang bibel pro bertauli utauruk debatama nama ngapuli sude keluarga nanti ninggal ono. 5. Pelian tanda holong pensiun Situa di hari Minggu 2 Maret 2025 di Parmingguon pukul 10 sadawib di Patupa Huriata do Paborhaton Situa pensiun Ima Amang Situa Antonius Sinaga Sian Wik Tolu Pulualu Dohot Amang Situa Joni Pasaribu Sian Wik Tolu Klonom Domutusi Parhobas Parageda di Parmingguon pukul 10 sadawib sadarion Ima Amang Situa Joni Pasaribu alani tapatupado papungu pelean somon las nirohata di Pakubasion Nasida Nasaelaonon di Huriata di Ganuk Parmingguon Ima Sadarion Minggu 27 Februari 2025 pelean tanda holong tu Amang Situa Joni Pasaribu asa tapas atma dot sian las tiroha siala Pakubasion Nasida onom
Pelantikan panitia pesta pembangunan dohot peresmian pastori dan kantor huria. Obartu hasil sermon parhalado di hari Jumat 21 Februari 2025 nungga dipilih ketua panitia pesta pembangunan dohot peresmian pastori dan kantor huria Ima Amang Situa Lindung Nainggolan dohot ketua panitia pelaksana pemasangan komblok lapangan parkir Ima Amang Situa HD Parluhutan Simajutak domutusi di hari Minggu tanggal 2 Maret 2025 naik patu paonna do pelantikan ketua panitia di Parmingguone. Papituhon Parmingguon Minggu Keluarga di hari Minggu tanggal 2 Maret 2025 di Patu Pauriata do Parmingguon Minggu Keluarga di Galung Parmingguon jala di Patu Pado Papungu Pelean Keluarga Marhite Amplop naung di Parade Huriata Galung Keluarga Ima Laho tu persiapan dana pesta jubileum 50 tahun HKBP Tangerang Kota tahun 2020 rap sahudulama na sa keluarga jala masot majolo Parmingguon remaja dohot parguru madua tapasahat ma peliata sada A dohot sada B adorang jamita jala pelian 2 dohot pelian keluarga Marhiti Amplop tapasahat tujolo dung sipul jamita napawaluhon piket bulanan di bulan Maret 2025 Ima Inang Bibel Pro Bertauli Utauro Tolu Romawi Kewinonia Manang Pelayanan Persekutuan Sada Bonataon dan pembubaran panitia Natal Siksi Ama. Nah di hari Sabtu dohot Minggu tanggal 22 Sabtu tanggal 23 Februari 2025 nunga di Patupa pertaniangan Bonataon dohot pembubaran panitia Natal Siksi Ama maringanan di Hotel Ridiat Cicaringin Bogor nah niuduhan ni Pendeta Sabar M. Manulang SPD jala didongani Ketua Dewan Koinonia dohot Paniroe Ama. 2. Rapat koordinasi Dewan Koinonia Sadarion Minggu 27 Februari 2025 pukul 10 sia 30 WIB maringanan di Gedung Sekolah Minggu Patu Paonna do rapat koordinasi Dewan Koinonia BPH seksi Rap dohot Ganuk punguan kategorial Laho Manggulahon program dohot anggaran tahun 2025 namun ditotopon di rapat kuliah domutusi pinangidoma tu sude Dewan Koinonia sude BPH seksi dohot BPH punguan Laho Maddohoti rapoti napatuluhon ibadah sekolah minggu Obartu keputusan rapat huria Ima program dohot anggaran tahun 2025 di Minggu Parjolo Ganuk bulan Parmingguon sekolah minggu nunga ditotopon tuluhani Parmingguon maringanan di Soko Saroha Mamuka hari Minggu tanggal 2 Maret 2025 Obat Romawi Diakonia Manang Pelayanan Kasih Sada ucapan selamat Pangulani Nagoktiki Parhalado dot sude ruas Niguria Pasahaton A selamat ulang tahun atutubu tu pitupulusia halak ruas Niguria dot selamat ulang tahun Pardongan Saripeon tu 25 keluarga hatan itu hatta namandok Sai Leong Matuho Sisubut Roham Jala Pasau Nasa Senakap Mi Psalmen 25 Psalmen 20 ayat 5 B Wakar ruas Nihuria Natongo di bagasan Parsaiton Sai ditupakot tuhatama Gogo dot ahipason tunasidan Semonima titing di Mingguta Sadarion
ya katiting naso tinahahon main tajahama di buku acara digital na usaha tuganu WA group wik moloadong akan orang takas di panratonon do di pancahon ni tingtingon tapatakas ma tu parhalado wikta be manang tu sekretariat ni huriata di jam kerja saya di pasu-pasu tu hatta ma pakubasian di huriata jala di pasu-pasu ma nang parhalado do ruas lahu patpaon akau laun nadinggan di huria baik sangat di guar ni tu hatta horas. Tapuji Maduhata sian WD nomor 226 ayat sada sahatu tolu uhud papu belian sada a sada b do 2. Tuhan hari
Kameni di batana sumurung sian saluhut naroha. Imam ngaramoti hati-hati dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Para semadita sudi amang dotinang. Hatani di bata jamita si hanguluhonot ta di minggu seksa gesima minggu ono puluari ada orang so hahihion ni Kristus sian Evangelium Matius bidu 5 mamuk kasian ayat 30 alu 140 alu hujahama di tonga-tonga tak dibegi hamudo hata nama dok mata do abul ni mata ipod do abul ni ipon alai au madok tuhamu unang alohamuna jahat mulu adong nama mastap hurum siamumi tarehom ma nang hurummu si habirang mulu adong nanaing mabain sidir tuho lau mabuatulusmu ate nama doho baju-bajum di ibana mulu adong manang ise nama ngogoy ho madongani ibana sapal oloi ma ibana dua lehon na mangido tuho unang tudali nanaing marsali tuho dibege hamudo hata namadok holong maroham di dongammi hosom ma iya di musum alai au do madok tuhamu holong marohamu di musumuna tangyakon hamuma akkana paburu-buru hamu asa tunggabi anak niamamuna na di banua gijangi hamu ai di pabisar do mata niarina tu akka parrohana jahat nang tunabonar di parodo udan tu parrohana tigor nang tunagiduk ai molo holong rohamuna hola di akka namakka holongi hamu dia ma upamuna gari akka si jalobeo da songonido di bain dia doha surungan muna molo denggan hatamuna holat tu akka dongan muna gari akka si pilibigu da songonido di bain ipe ikon sundenggan do rohamuna songon amamuna di banua gijang na sundenggan rohai ima sahak ni hatan itu hatta kamang do tinang hurin itu hatta di dok sahalak teolog Dietrich Bonhoeffer songonon dia mahata dian ni halak Kristen sian halak naso Kristen apakah yang membedakan orang percaya dengan orang-orang yang tidak percaya lau si banar tong mengalusi suku-sukunne na patadihon akana porsea sian akana so porsea ima parangi di bagasan haholongon yang membedakan orang-orang percaya dari orang-orang yang tidak percaya adalah gaya hidup di dalam kasih sebagaimana yang dikotbahkan oleh Yesus dalam khotbah di bukit Imam Matius 5 1 Matius 7 dan 2 bidui itulah yang membedakan gaya hidup di dalam kasih Allah memang anggo hasomalan di ngulut tahun di ngulu di jolmaon molo di baik kona dinggat tuau bahu baik mana dinggat tuo molo di baik ko molo disusai ho au pe hususai na nama ho molo dilai ho au apa benok kudo marlea ho ido somalna molo tupak na 100.000 tuau apa benok kudo tupak ke 100.000 hira ido sisoli-soli do ngulon ido kudangan itulah yang lazim
menuntut, tidak dituntut. Mengorbankan, bukan dikorbankan. Alai anggo sian jamitani Yesus didolok melalui khotbah di bukit termasuk Matius 5 ini memberikan sebuah pengajaran yang sangat radikal. Kasih itu mengorbankan diri sendiri, bukan mengorbankan orang lain. Kasih itu menuntut diri sendiri, bukan menuntut orang lain. Mengasihi bukan supaya untuk dikasihi. Mengasihi walaupun tidak dikasihi. Itulah gaya hidup orang Kristen. Alaya duldo muse didok sahalakna ateis, orang yang tidak percaya kepada Tuhan, Nietzsche. Dia berkata demikian, bahwa kasih itu adalah perusak dan penghancur peradaban hidup manusia. Kasih hanya pantas bagi orang yang lemah, yang bermental budak. Kasih hanya pantas bagi orang yang gampang menyerah dan mau diperlakukan tanpa melawan. Sebab menurut Nietzsche bahwa dunia ini sangat butuh orang-orang manusia super. Butuh manusia yang tidak mau mengalah. Itulah yang dibutuhkan dunia ini. Berbeda dengan ajaran Yesus dalam khotbah di bukit ini. Alanido gawi jupak kita mah hasomalan na songoni. Songna huguare naking. Molo dibain hala atwiba ado baloson. Molo labo do ngatiba labo do bainon. Molo jukat talak tiba juga do bainon. Ido nasoman. Itulah kelaziman dan kebiasaan. Ido bain gawi tubuh hukum kasuistik. Songon diturupokon. Mata ganti mata, gigi ganti gigi. Mata do abulni mata, ipon do abulni ipon. Ima kasuistik. Tidak mau kalah. Kalau bisa lebih. Lapatanna sejuk-juk do pabbahenata tu halak. Bentuk reaksi. Reaksi kita terhadap apa yang sudah diperbuat kepada kita. Itulah lazimnya. Cong norok nakik. Mulu marulau kita dilian halak tupak nasar 1000. Akan adeba adong do naringgas mang macata ti amplopida. Sotung salah ita. Iba pun udah sudi amplopidung sayidung pesta. Adong do buku nih. Buku pribadi na do. Disurati me. Sedunang sekian, sedunang sekian, sedunang sekian. Marulau kedua non, akal tangan non, bukun do buku nih. Oh 100.000 do natik kiri liau di mana tu pak na pengulihon anak kau. Sasitong na boy dulu bisa nilai non na. Ali ala nase do dilihat dongan nai, naniotang nai, mangyutoni do bay non na. HP dongan nai mangalia nai nama tolak na. Itu yang dia mampu memberikan. Alai ima suha na. Ido nagi noran na kasuistik, kelaziman. Itulah kelaziman kita. Hebat dosia do nangiban. Basa. Esong ni mora may bana. Roi ba itu jebuna. La ulan air putih do dibain. Romay bana tu jebuni ba. Tong do bain air putih tu si. Saya dong do pe akasi songoni. Aliang go taring tutup pak naking atar torok do pe songoni. Nang holan adong. Torok. Adong lo kita sampai catatan itu pak nidongan. Akamang lo tinang. Adong do. Tutung maya teh, bolok ko macatatan mi unang pola sipas-sipan ya teh. Gabi suak-suak na dihita. Ala imana somal. Kasuistik. Ipon abulni ipon mata abulni ipon mata molo dihalak Yahudi di Guarimon Lextalionis. Hukum. Sasitongna ubain na di patomu-tomu pon prinsip hukum yang demikian mata ganti mata sesungguhnya supaya setiap hukuman yang diberikan itu dang pator baku. Tidak terlalu berlebihan dan tidak terlalu kecil, tapi adil. Itu sasitong na substansi awalnya di zaman Nisi Musa.
Supaya jangan ada orang menerima hukuman lebih dari apa yang dia perbuat kesalahannya. Tersongot di negara tonwaing, di deba kasus, si pata binereng dah. Kasus yang sangat besar, hukumannya sangat ringan. Dibandingkan kasus yang sangat kecil, hukumannya sangat berat. Adong do deba songoni. Maka kalau di zaman Musa ada disebut dengan lex talionis, mata ganti mata, gigi ganti gigi. Ini sesungguhnya prinsip keadilan. Supaya setiap orang yang melakukan kesalahan menerima hukum yang sesuai dengan kesalahannya. Itu sasitong na awal. Tetapi orang-orang pada masa itu menyalahgunakan ini. Prinsip mata ganti mata, gigi ganti gigi. Apa salah gunanya? Di bawah gabe landasan manang legal balas dendam. Kan ho pas tapau, ho pas tapok kudo. Kau kan sudah membunuh aku, kau pun harus kubunuh. Terjadilah tindakan balas dendam, terjadilah tindakan main hakim sendiri. Karena berdasarkan ini. Karena itu sepanjang ada mata ganti mata, gigi ganti gigi, maka tidak akan ada kedamaian. Jangan dong hadamion. Karena sifatnya balas membalas. Mulai pamate mana bapakku, kau pamate aku bapakna. Jadi dong menurut saya ada suku di Indonesia nasongoni dan pola hudok sian jamito nanti. Hampir mirip dengan itu. Tradisi yang disebut dengan tradisi carok. Jadi yang gunain tentang pola populer be. Jadi molo carokon kalau seseorang ayah meninggal dibunuh, habis geleng-geleng dopi anaknya, maka istrinya akan menyimpan baju yang bekas darah ini. Si panon ni istri namai. Dung magoda kedua nak kaya nakonna patudon namai. Songonom manajulu parmate ni bapak musiado nang domabay. Maka sebagai anak laki-laki bertanggung jawab penuh untuk membalaskan ini. Kalau dia tidak membalaskan itu, dia dianggap lemah dan hina. Ini masalah satu. Ido bahin molo didok diturpukon mata ganti mata dan gigi ganti gigi. Ipon mata abul ni mata. Molo oddo terus marlaku di tonga-tonga ni nguluni jolmai, terutama dalam hidup orang Yahudi pada masa itu, maka tidak akan ada kedamaian. Dunia ini akan dipenuhi dengan lingkaran kekerasan dan kejahatan. Karena setiap kekerasan dibalas dengan kekerasan, kejahatan dan dibalas dengan kejahatan. Ini mana terjadi? Hidup bain gabi hidup Yesus. Alang ngasomal songoni dinguluni halak Yahudi. Tindakan balas dendam itu sepertinya sudah legal dan tidak menjadi sebuah kesalahan. Di bait Yesus mapa ngajarannya baru. Molosong ni dia didok dia tulu pulualui mata abul ni mata ipon abul ni ipon haholongi ma dongamu hosomi ma musumi. Alisa setong ne komana dohita. Dakya disuruh dia bata di hosomi jolma musuh manangi sepe. Mula dong song ni tarsurak di opak Musa 10 lalu Imamat 19:18 kasihlah sesama manusia dan bencilah musuhmu. Tapi kata bencilah musuh ini ditambahkan oleh pengajar-pengajar Yahudi waktu itu. Musuh yang dimaksud di sini bukan orang Yahudinya, tapi orang-orang di luar Yahudi. Alam memang anggota Yahudi itu sangat eksklusif. Benci dengan orang-orang di luar sukunya, di luar agamanya dan di luar bangsanya. Dakya diajari dia bata asa dihosomi halak nasing nang pemarasing dohot ditang. Maka kata Yesus di ayat 39 itu, tetapi aku berkata kepadamu, janganlah kamu melawan orang yang berbuat jahat kepadamu, melainkan siapapun yang menampar pipi kananmu berikan jugalah pipi kirimu. Ala songoni do masa di tonga-tongannya ala Israeli bahwa tindakan balas membalas kejahatan, membalas kekerasan atau tindakan kita kepada orang itu selalu bergantung akan tindakan dia kepada kita. Nah, kalau dia berbuat baik kita berbuat baik, kalau dia berbuat jahat kita berbuat jahat.
maka tidak ada kedamaian dan kasih. Maka kata Kristus dalam 39, janganlah kamu melawan orang yang berbuat jahat kepadamu. Siapapun yang menampar pipi kananmu, berikan jugalah pipi kirimu. Ada 5 ilustrasi diberikan Yesus kepada para pendengarnya, termasuk kepada kita. Bagaimana kita memaknai dan menjalani hidup ini supaya tercipta kedamaian, supaya kerajaan surga hadir di tengah-tengah dunia ini. Maka pertama dalam ayat 39 itu kata Yesus, kalau ada orang yang menampar pipi kananmu, berikan jugalah pipi kirimu. Memang anggo di hala Israel, kamang lo tinang, menampar pipi kanan itu jauh lebih tidak terhormat daripada menampar pipi kiri. Jadi mulo sanga do di pastap hurum sia munon, ini adalah penghinaan. Penghinaan akan harga diri, penghinaan akan kehormatan. Karena ditampar demikian. Pakai tanggurung di tanganon. Marasing do molo siamun molo hurum persiap birangon di pastap. Ini hanya kesakitan fisik, tapi ini kesakitan emosional, harga diri. Maka kata Yesus, kalau ditampar pipi kanan, kalau direndahkan pun itu maksudnya. Kalau ada pun orang menghina, merendahkanmu, mengucilkanmu, tidak usah dibalas. Lihat madohot pipi kirimi, hurum parhab birangmi, tidak perlu dibalas. Tidak perlu balas menghina, tidak perlu membalas dengan merendahkan dan mengecilkan. Napa duahon mulu adong dan kepada orang yang 40 dan kepada orang yang hendak mengadukan engkau karena mengini bajumu, serahkan jugalah jubahmu. Anggona somal jala Israel mulu di pastap nang dihita pada song ni do ti. Mulu dong halak mamastap pita ado benota kamang lo tinang. Bemolo di pastap bom magetina. Bemanang mulu di pastap bom magetina pistolon, mulu par pistol. Dok lanak kanasing, manang aduh tu polisi, dok lanakah akan asing. Itulah kelajiman. Itu nasomal membalas. Jalan nasomal muse, mulu adong mangido baju, mulu do mangalio baju, apalagi memang leon jubah. Tapi kata Yesus, kalau ada meminta engkau mengini bajumu, serahkan juga jubahmu. Mulu adong jubah ni sasahala hati hai, oh ini udah tergolong orang yang hebat. Salah satu barang yang tergolong harga mahal itu adalah jubah. Dan ini hampir tidak bisa diberikan. Melodong halak mangidudang mungkin lianonon. Selain karena barang mahal, ini juga sangat butuh. Kalau kita butuh baju, mereka butuh jubah. Karena jubah itu bukan hanya dipakai untuk supaya melindungi tubuh. Alai jubah magatini salimukna. Jadi jubah itu sangat berharga dan sangat mahal. Tapi kata Yesus, kalau ada orang yang menuntutmu untuk meminta bajumu, serahkan jugalah jubahmu. Jangan seperti yang biasa-biasa saja. Kalau kita sulit memberi baju, tapi Yesus mengajarkan jubahmu pun harus kau kasih juga. Itulah analogi kedua. Analogi ketiga, amang dan inang, di ayat 40 di dok. Dan siapapun yang memaksa engkau berjalan 1 mil, berjalanlah bersama dia sejauh 2 mil. Di pertikian ni Yesus, gudang do halak Yahudi, gabi di perhatuban halak Romawi. Lumubi ma'akka tentara ni Romawi. Jala di bayat do halak Yahudion, halak Israelon gabi hatubanna. Lau mabuanakah barang-barang, mengangkut barang-barang mereka dari suatu tempat ke tempat yang lain. Dan tarjaloni halak Israelon. Mereka sangat menolak ini dan memberontak. Tengok mati kitar silang Yesus, isi do tahe disuruh soldadu ni Romawi membuat silang ni Yesus itu Golgata. Simon dari Kirene disuruh tarsongonima. Tapi orang Israel tidak suka dengan kebiasaan ini. Mereka ingin melawan dan memberontak. Tapi kata Yesus demikian. Kalau kamu disuruh berjalan 1 mil, berjalanlah kau 2 mil. Suara lo turohani na tumangi hokan. Kita sudah tidak suka untuk melakukannya, tapi Yesus perintahkan itu.
Ini ilustrasi ketiga. Yang keempat, amang dan inang. 42. Berilah kepada orang yang meminta kepadamu dan janganlah menolak orang yang mau meminjam kepadamu. Anggo di halak Yahudi tidak kewajiban untuk memberi, baik kepada pengemis, dan tidak kewajiban juga untuk memberikan pinjaman kepada orang yang datang meminjam. Dan kewajiban. Ada di dok Yesus, mula dong halak namangi dolean, mula dong halak namar salilian, unang tudali. Tidak pandang orang. Unang bereng-berek kalak, nama siapapun, beri. Kalau kamu mampu memberi. Di mana somal? Ada di dok Yesus, ekolianon, harus. Bukan pilihan, boleh ya, boleh tidak. Dan yang terakhir, amang dan inang, ilustrasi terakhir yang kelima, di ayat 40 tului, kamu telah mendengar firman, kasihlah sesamamu manusia dan bencilah musuhmu. Itulah yang tertulis. Dan itulah yang dipegang oleh orang-orang Israel. Mengasihi sesamanya orang Yahudi dan membenci orang-orang di luar suku dan agamanya, di luar Yahudi. Itulah kelazimannya. Tapi kata Yesus kepadanya, kasihilah musuhmu, berdoalah bagi orang yang membencimu. Siapakah sesama kita manusia? Anggo di halak Yahudi, banatar goar sesama ba olan nasida mak. Nasabangsona, samargana, saugamona. Di duru nasida itu adalah musuh. Itu bayi mulo taingot, tikadong halak natua sejeriko, dirampok, ya kan? Dibegal, pihak madito penidalani, mamulus mamalim, orang Lewi kan? Apa tindakannya? Diam saja. Dipasok bulu songoni. Karena apa? Ada hukum bagi orang Yahudi. Tidak boleh bersentuhan dengan orang-orang di luar Yahudi. Ali Roma sahala sian, Jeriko natuat, orang Samaria, ditolong, disembuhkan, dibawa berobat. Songonima di halak Yahudi. Itulah sesama. Amang dan ninang kita siapa sesama kita manusia? Anggo di rohat terang, anggo sesama manusia ba naparjulu ba keluarga mak tokome. Napa dua hon na dongat tubuh hula-hula boru dongat sahuta do lanakan asing. Artinya masih ada primordial, masih ada pengkotak-kotakan, masih ada pengkategorian arti sesama ini. Tetapi kata Yesus, kasihilah musuhmu, berdoalah kepada orang yang membencimu. Ini sebuah ajaran yang sangat luar biasa, berbeda dengan kebiasaan dan berbeda dengan kelaziman. Ado dipanggil Yesus. Amang dan inang sesungguhnya hanya satu yang diinginkan Yesus dari kita. Apa itu? Yesus meminta kepada kita, mengajarkan kepada kita agar sebagai anak-anak Tuhan, kita itu menjadi orang yang autentik, menjadi orang yang original. Iya. Apa maksudnya? Kita jangan mau diperbudak oleh tindakan orang lain. Unang pabahenatai mangihutop pabainani halak tuhita. Kalau kita baik kepada orang, ya memang karena kita baik. Mula burju hita atau ala naburju do hita. Dan ala naburju ibana tu hita. Itulah yang diinginkan oleh Yesus. Maka ketika ada orang yang tidak baik kepada kita, karena kita adalah orang baik, maka kita tetap berbuat yang terbaik. Itulah be autentik, original. Itulah anak-anak Allah. Sama seperti Bapamu yang di surga. Itu yang mau diajarkan. Yang lazimnya membenci musuh. Yang lazimnya tidak memberikan pinjaman. Yang lazimnya tidak memberikan bantuan. Yang lazimnya kalau ditampar pipi kanan, tuncang pakai kaki kanan dia. Itulah yang lazimnya. Tapi kata Yesus di sini, kita harus menjadi orang yang autentik. Melakukan sesuatu bukan karena orang, bukan sebagai bentuk balasan atau reaksi kita kepada orang yang telah melakukan sesuatu kepada kita. Soalnya huduk naking. Mulu tali apa 500.000 tu patai, ya memang karena itulah kita. Mulu tali apa 200.000 tu patai, ya karena memang itulah. Sekalipun waktu kita pesta dia kasih sedikit, atau sama sekali dia tidak kasih, sama sekali dia tidak datang. Ale-ale nabur judo hita, karena memang keoriginalan kita, autentik kita itu adalah anak Allah. Maka kita tetap melakukan yang baik. Sekalipun orang tidak baik kepada kita. Hidup bain akamang dotinang di ayat 40
walui diduk Yesus songon. Ipe ikon sundinggan dorohamuna songon amamuna na sundinggan. Roy, hendaklah kamu sempurna sama seperti Bapa sudah sempurna. Kata sempurna di sini Amang dan Ninang ini diterjemahkan dari bahasa Yunani teleios. Maksudnya seperti ini. Teleios dapat diartikan sebagai sikap yang utuh, sikap yang menyeluruh, mandiri, tidak bergantung, tidak ditentukan sesuatu di luar dirinya. Ima teleios. Hendaklah kamu sempurna. Sempurna ini berarti demikian. Saya ulang-ulang lagi Amang dan Ninang. Sekalipun dia membenci kita, tapi karena kita adalah teleios, kita berdiri di atas kesempurnaan Allah itu, kita tetap baik sama dia. Nang pedang di sisi hita, ya karena kita memang orangnya ramah, kita tetap sapa dia. Itulah yang tidak lazim. Hidup banyak king di Bonana Hudok bahwa ajaran Kristus dalam Matius 5 ini ajaran yang sangat radikal. Ya, di luar kebiasaan, di luar kelaziman, bahkan terkadang tidak masuk akal. Yang masuk akal itu yang saya katakan tadi. Kalau orang kasih seperti kita hanya 1 gelas air putih, kita juga kasih 1 gelas air putih. Idona somal. Tapi Yesus mengajak kita membangun diri di atas kesempurnaan itu. Jadi setiap perbuatan kita bukan reaksi atas perbuatan orang kepada kita, bukan reaksi. Jadi molo reaksi kan molo ide baik dong abai mabinati bana. Itu reaksi tong. Mamalos. Maka kasih itu tidak mengharapkan balasan. Holong napulini dang mangido pamaloson. Burju pe halak tu hita tong do hita burju. So burju pe halak tu hita tong do hita burju. Ekan ido diduk Yesus dia 40 nomi. Ayat 45. Asa tunggabe anaknya mamuna dia di Banua Gijangiham. Ai di pabisar do mata niarina tu kaparohana ja nang tunabonar. Di paraudo udah tu parohana tigor nang tunagiduk. Allah bertindak bukan atas dasar perbuatan manusia. Molo di leo debata pe mata niari dang Allah ni haburjon ni colma. Sekiranya Tuhan bertindak atas berdasarkan kebaikan manusia, enggak mungkin Tuhan kasih matahari. Mereka nda burju tu Tuhan. Kalau Tuhan bertindak atas dosa-dosa manusia, atas perbuatan kita, enggak mungkin Tuhan kasih matahari dan kasih hujan bagi kita. Enggak mungkin Tuhan kasih berkat bagi kita. Dang robe matanya robe. Molo suak-suak ni pabainan di bata bergantung kepada apa yang diperbuat oleh manusia. Nang peso porsea ale di debata lu tisi matanya hari. Nang peso burju, nang pemardosa ile debata lu tisi udah dok matanya hari. Sudah diparlehod debata. Nah yang masongon hita, hidup badi duk Yesus songon amamuna parasi rohai. Teleios sempurna. Itu yang dimaksud oleh Yesus. Bahwa tindakan Allah itu tidak bergantung kepada perbuatan sikap manusia. Sekalipun banyak orang berdosa, Tuhan tetap menerbitkan matahari baginya. Baik bagi orang percaya, baik bagi orang yang tidak percaya. Nah asa memang hidup kita ini karena kasih karunia. Jadi mulai dong moh rohatta songot turpu epistel naking di pasal ini. Molo moh rohatta mamereng halak nageduk. Hidupnya lebih menyenangkan dan lebih berhasil. Ya kita kan mau intervensi Tuhan. Seolah-olah hidup kita lebih baik dan lebih benar. Dan Tuhan lebih pantas memberkati dia daripada memberkati kita. Kan itu kan. Alam manghutun hadiriut taruh tabain. Uringgas dua tahun minggu. Uringgas dua tahun mangalep pila bulanan. Ubur juda manglen LPG. Dok lanak kanasing. Bahasa tabungulune sianau. Misalnya. Mulai itu tabai suat-suat ningguluta. Hampir dak kau absen di pertanyaan. Ali bahasa rawam tu baru kilo ni. Ya adong ros ni hurian saya pertanyaan. Dari DP dak kero bahasa di paso-paso ngulune. Tuhan kita itu sempurna. Teleios. Dia bertindak dan berbuat bukan berdasarkan semata-mata bukan berdasarkan apa yang kita perbuat. Dedang pola mau pati ateta mamerengi. Ali kota ingok dong. Tuhan tidak pernah tutup mata. Adong doare pamaloson. Ada. Belum sekarang. Nanti pada saatnya Kristus datang kedua kali. Asal menodong pehalak nasongoni. Di tonga-tongani ngeluta jupak kita. Dan pola gabe moho pati atetak kamang lo tinang. Kita tidak perlu kecewa dan panas hati. Apalagi cemburu dengan orang-orang yang demikian. Tetaplah berbuat baik.
berlaku benar, hidup benar di hadapan Tuhan. Itu Mazmur 37 tadi. Maka itulah teleos itu, agar kita menjadi anak-anak Allah, sama seperti Allah Bapa kita yang sempurna itu. Dia memberikan matahari kepada orang yang tidak percaya dan kepada orang percaya, dan menurunkan hujan kepada orang percaya dan juga kepada orang yang tidak percaya. Karena Allah itu adalah baik adanya, maha baik malah. Allah itu sungguh baik. Naeng masongoni hita. Asa suak-suak ni pambainata di nguluon, maradupun akaharak parsaurata, dang ikon hobar tu nabi nene. Dang ikon ni. Soroi bana pertanyaan tujuh buku, marhua pola rau tujuh buni pertanyaan. Adong luna songoni di son? Adong lo ya huriana hubulus songoni. Alat terlosok lu nasi dari keluarga pertanyaan. Pas mangga nasi dia majabui. Holana wadok situ ero tu sih. Dadong ruru sih. Nisukum mak. Bahasa dang rohamu pertanyaan dari remune salpu. Soya roh nasi damang tu pertanyaan inna. Di bagas rohakku nama wulusi. Suatu kecitan nong rohana. Tersong ni do HP songon nama dadat do HP nama ngulun na rohakku mak. Nama huri pe song ni di cepatai bedonganon. Mulo soro pertanyaan tujuh bunah, dang royo pertanyaan tujuh bunah. Sitok kami. Tapi dulu melihat naringgas pertanyaan nama uas male di hatani dia bata. Nang soro dongani tujuh pertanyaan ala yang gohita ikoro alaniaha. Dang alani mana? Dang alani jabuna. Ala nama uas doro hatta di hatani dia bata. Hidup baik di do Bunda Teresa. Kalau kamu melayani orang lain dan orang lain menghina kamu, tetaplah melayani. Kalau kamu melakukan kebaikan dan orang menertawakan kamu, tetaplah lakukan kebaikan itu. Karena itulah dirimu. Kalau dia baik pada orang yang dia punya kepentingan, kebaikannya itu tidak autentik amanginang. Songonina nang hita parhalado. Do akaruas nabur juate. Ati adong rupani na olo manggere-gere tu hita ka. Eras ba situ dohon na. Ala ni burjuta rupani. Lomo na mesi. Ale anggo hita hokma haburjutai. Hotma haringga sotai. Unang gabi muba, unang gabi mibar. Ala ni hatani halak. Ala pabahenan ni halak. Na burjuyat do situon. Sudedo ditopoti jabudi ruason. Ali aladong akka hata nasing. Tapi siya nisnu rohana do, siya burjudi rohana do. Gabi solo biar melakukan perkunjungan be. Tapi itu mak. Siapapun kita mangdan ini sebagai anak-anak Allah, kita membangun karakter ilahi. Karena hanya dengan cara yang demikianlah, ya, kita menghadirkan kerajaan Allah di tengah-tengah dunia ini. Dutang yang teh. Datanglah ke kerajaanmu. Jadilah kehendakmu di bumi seperti di surga. Hanya dengan cara demikianlah kehendak Bapa bisa terjadi di tengah-tengah dunia ini. Dengan cara hidup kita yang demikian, sekalipun kita menghadapi hinaan dan lain sebagainya yang tidak menyenangkan hati kita, tapi karena kita berdiri di atas teleios, anak-anak Allah yang sempurna, maka hal apapun yang ingin membatasi kita atau mengurangi kita atau ingin menjatuhkan kita berbuat kebaikan, lakukanlah kebaikan lebih dan lebih. Itu yang dimaksud. Holam marhiti do kamang lotinang boy jongjong patar harazaun ni debata di tonga-tonga ni portibion. Maka kalau demikian terjadi, maka surga ada di tengah-tengah dunia. Molo samosir do kepingan surga itu masih kepingan surga. Tapi belum tentu orang datang ke Samosir merasakan surga. Belum tentu. Karena apa? Ya sikap manusianya mungkin. Orang-orang di sana. Harusnya sama seperti indahnya Samosir itu misalnya. Boy patar harajaun di bata. Mari kita bahenata. Akka anak ni debata. Totong burju. Totong satia. Di dahalak ma toho mahita anak ni dia bata asa pas dan rirok ni hatani halak bataki
dang dau tubisian bonana. Dalam arti positif lah kita pahami. Kita anak Allah, ya jangan jauhlah sikap kita dari sikap Allah. Jangan jauh karakter kita dari karakter Allah. Karakter Allah itu sempurna, mengasihi. Sekalipun orang manusia tidak mengasihi dia, pun juga dengan kita. Harus belajar membangun diri. Tidak bergantung pada sikap orang lain kepada kita. Nang pe amatai kasar inang unang doto kasar kati. Nang pe holan na dipugi hamatai hoganu pare tiap pagi bay makopi na do tesna bay bontok na. Itu. Nang pe so dilian amatai hibul pacarian nai gaji na itu ho denggam mahubasi. Gosok baju na denggan gosok salawarna. Nang pe malas mar minggu tiap pare minggu parade baju na do salawarna do sepatu na semer. Nang pe bakol rotu garija. Tetap berbuat baik. Unang gabi madili. Ay saya tahan namang dah. Dia maksud mo ning gatiom mamatero badia buy. Mulo ngasong ni do dapat kita mata ba. Toy mata hasabab pemada. Tapar hasok manadongon. Ido na dong. Nang pesongon ni parangena. Nang song ni hita kamangate. Muludung burju hita mangula. Sudah talian natasara itu inata. Alay say ipatu bek do beganu parion. Say diritingi kan. Si patamang ido pasibin si pemaol. Hok mahita burju. Ada na burju do. Song nede burju maho ay na burju do ali salah do mulu so burju hal le dang burju be bana. Nang so burju ripet tay hok mahita burju. Nang so burju anak kotai hok mahita burju. Nang so burju hula-hula tay hok mahita burju. Nang so burju simadot tay hok mahita burju. Nang so burju akka pangulani huriyay hok mahita burju. Baik kon ido to. Ido na burju. Jidang marguru. Ay nang burju pangulani huriya namin nakan anggo hamu hok ma burju. Ate ama. Ima ciri-ciri ni ruas niaga bibit tangarang kota. Amen. Dang sudi mangalusi. Amen. Nang so burju hami akka pangulaon anggo ruas di huriya ikon burju. Tangya kok kamu masa burju hami bedot to. Itu kan. Unang ala so burju hami gabi dang burju hamu. Be sebandong na burju roh di garejon. Itu dah. Burju do hami nang peso burju hamu. Ima dihita parhaladon. So burju do akka ruas di huriya na memang diwik na mina juga tadi na anggo hita ikut situ na burju. Nang perua sidang dang burju. Itu si hobasan. Itu na pinang itu di bata. Amin martangi yang mahita. Ali jahoba di bata amanami mauliate marohanami diho nang buas mangalihon hatam. Suhar jala macai maul dotorohanami. Mangihutun hasomalan nang bakko-bakko ni hazol maun. Alay di pangi diorhamdo ikut tadi hamisyan akan nasutumadaho. Nang pemiak kami di tonga-tonga ni portibion. Pasrohanami Tuhan. Dung saat tatami itu hami. Mubi mamarhiti-hiti todim. Saina parguguammu. Jala patawam mulu hami gabe yanakommu. Patu pahul diri nami. Gabi na sundinggan roha. Haburjon nami. Holong ni roha nami na pulini. Dada mangihutun holong ni roha ni dongat tuhami. Dang mangihut to pabahenan di dongat tuhami. Asa sadok nasa pabahenan nami. Parangit ng pangulaon nami. Marujahan tu holong ni roham. Idu asa targuar habi gabi anak komu. Asa patar Tuhan harajom di tonga-tonga ni portibion. Paso-paso masudi, ruas ni huriam. Sien na mekmet satu na magudang. Kaamanami na namin na toras. Tumubi maakan na tumua. Di ganup panggulmiton ningulo na sida. Ramoti jala tugu-tugu maari ganup ari. Say jaga honom musian na samara. Para diom mutuhan siyan asini roham.
akan narikot di ngulusi ganupari. Sai ajari hamya satu tong marpos ni roha toho. Mulutung adong akaparukilon hangaluton nasonggok tuhami. Sai taiti rohanami makirim. Pos rohanami tuan sai urupam modo hami saluhukna. Pasu-pasu maruas ni huriami diganup rumah tangga nasi dabe usai hodamem do tolongmu. Sai patulus akasita-sita akan nahinirim ni roha. Homana pato pahoni hobar tuasi do tolong ni roham. Lihon ma gugu nang hamalumon. Dia karuas ni huriam na tongon di bagasa parsahiton. Urupi jala pargugui akan nagale, apuli akan namarsak roha. Tumubi ma di keluarga ni naposom nang jumulun ya lakme. Amang situa gugu marpaung na maninggalhon inang burusihan rap dohot yak kaya nakon. Komana mangaleon apul-apul tusude keluarga. Nang tuhami ruas ni huriam nang akapar haladu ya kabipita ngarang kotaon. Ali Tuhan manami nang dibagasa tikyon posrohanami mangido tuho asa hototong nama masu-masu sudia kaya nakon ni ruas ni huriam na met-met na marsikola nang akanong kareju narap doh na toras na manang nadau tuho masalu na hupasahatami. Seho Tuhan na mga jagay ng mga ramoti. Pada umusin na samara, lumubisyan subyan ni Portibion. Asa unang adong nang gusales yan akay anak kon nami, na poso ni huriami, na mago hinorhon nito di ni jamanon. Urupi mahami akan natoras di hagalion nami, lau manugu-nugu akay anak kon nami asa magudang gabi anak halomuan ni roham. Sai patongon akka parkarejuan na muli, diak karuas ni huriam na malungun diak parkarejuan. Sai pasu-pasu akka ulaw ni ruas ni huriam na maragami tupahi sien asidot hulong ni roham. Pasu-pasu keluarga na malungun dope di parianak konon, leon mahagabiw di tonga-tonga asida, mamasu-masu ho di bortian niya kaina, nang dihahi pason niya kaama. Lehon bengek ni roha satu tong makirim marpos ni roha tuho. Tong sahat tuho matuhan nang huriam hagabi betang arang kotaon. Sai patau jala parbisuhi hami akka parhaladum. Pargugui hami sudi. Lumubi madi akka ulaw na sinakapan ni huriam. Di pesta pembangunan nang peresmian rumah kantor dinas. Gudang Tuhan. Nah husakabi hami di tonga-tonga ni huriam marhiti pestai. Panitia nang pinabakik ni huriami. Tuho maho pasata misaluhuna. Gabi perhitiamu manasida. Laho pauli-ulion huriam. Asalam marbungaran warmu. Lamar tabata balas ni rohani ruas ni huriami. Tong saat diho mangulu nami daging doho tod dinami. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan syokop pami. Amin. Tapasahak ma piliata ima lasni rohata. Jenang mamongoti pensiun amang situata amang situa Johnny Pasaribu nama raget dan naking songopak ko basyun nasi parpudi ada orang so pensiun sian hapar haladon tapasa ma di bagas alas ni rohahu mai tamarede. So
Hurian itu hatta sahak mahita tu ulaun padidion nabadia tapai tihuk mak di bagasan sonang neroha. Mari dihitasian buke di nomor 140 itu las jong mak na toras na babuad dadak terdidik di hudulan na. Namin na di Banua Gijang narodo hami tujuh lomma buan akadak danakon saya si maroham jalo manasida gabi anakom paso-paso jala pargugui manasida mangiai hanguluan sogot mariti-hiti Tuhan Yesus Kristus amin. Atong hamu akadongan nama buan dak danak sididionon tangiho kamu mahatani Tuhan Yesus. Lau mahamu tu lihat portibion nin nama dok akasisianna. Pudai hamu masa luhut bangso. Didi hamu mana sida tu bagasan guarne dia bata ama. Dohot anak dohot tol di parbadia. Ajari hamu mana sida mangaraluti saluhut na hutonahuni tu hamu. Jala ingot ma. Sai dong anak kulu hamu ganup hari rasi rasa roh ajal ni hasyanganon. Manang isi na porsea dapotan hanguluan. Alai na soporsia hona sogut. Tangiho kamu ma dohot hata natar surat di surat ni si Markus. Adong ma akan nama buandak danak tu Tuhan Yesus asa di jama. Alai dipisang akka sisian nai mana nama buani. Jadi dung di ida Tuhan Yesus si sugu marohana di dokma. Luas samu ma akadak danaki rotuau unang orai hamu nasida. Ai diakka si songonido harajaon ni debata. Natutudo na hudokot tu hamu. Manang ICP anggo sosongol dak danak ibana majalo harajau ni debata tang bongot ibana tu si dungi di haul maka dak danaki dia pehom matangan natu nasida mamasu-masu nasida atong rak mahamu maka tidak pun hata porsia otei au porsia rak zoham mandok sian bonan unang masih julu-juluan Aporsea dua ya. Atong alusi hamu mahatana sukut tolong tu hamu. Dipanggilo hamu nuaing di dion akadak danakon tu bagasan nina hina porsia umuna. Beha nolodo hamu mamudi anak komunon. Asa diboto jala diutun nasida hatani debata. Nolodo hamu marsuru nasida tu gereja dohot tu perguruan ni huria Protestan. Asa gabe ruas nama guru nasida di Tuhan Yesus Kristus. Atong tapasahap mana sida tu debata marhiti-hiti padidion na badai Romamu tujulo.
Ali Jonathan Octavianus Simanullah Udi di mahutu bagasan guarni di Bataa dot bagasan guarna Tuhan Yesus Kristus dot bagasan guarni di Parbadia. Amin. Ali Gomos J. Fantio Tapupulon di mahutu bagasan guarni di Bataa dot bagasan guarni anak Tuhan Yesus Kristus dot bagasan guarni di Parbadia. Ali Jason Giovantio Tampubolon di mahutu bagasan guarni anak Tuhan Yesus dot bagasan guarni di Parbadia. Ali Axelio Bartolomeo Jireh Manado di mahutu bagasan guarni di Bataa dot bagasan guarni anak Tuhan Yesus Kristus dot bagasan guarni di Parbadia. Amin. Jong mana toras ni dan enam terdiri martang yang mahita. Ali Tuhan di Bataa amanami malihiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Ngahu pasahtam yang kadadana kotuho. Jala dicakun holo nasida gabi anak komu malihiti padidion nabadiai. Asa masuk tuhurian di halak Kristen nasida di tanoon. Jala gabi panian di hanguluan nasa liling-liling. Si maroham dohot dia kana toras tidak danakon sai pargugui jala ajari mana sida maluguno budak danakon tuho asrap nasida taruli di angka arta nihara jauh. Amin. Mari di mahita sian buke di nomor 146 ayat 6 jong mahita saluhukna.
Ali di bata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silihol lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat kami masyan na nilihon mitu kami pilihan nami to. Saya jalo may gabi uap na khusus di jolong. Paso-paso may jala ramoti asa ko parahasya kami pilihan nun. Pati bulon harajon dito ngatongan ni Uriam do di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite tordin. Asalam mudadahami gudang ni silihon-lihong nito kami. Asalam girgir kami mandok mau lihat itu marhite-hite Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Saya saut malomani roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapa hari. Sesa madosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unak kami tu gihut tu pangujunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Disordakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala dipasaurhon madamena tutodem. Amang do tinang rap mahita majalang keluarga nang mabuannya nakot terdidi 7 mahita